Babui ba Sesotho Sermons and Programs re ya amela hangape ka jeno mme re hla le khaso ka jeno ka jeno na kana le ntate Tapa Chawalala ke motšhengu o tla dumedisa babui ba ka tehang le Chawalala a go dumedisa babui ba ntate ke a leboha ntate Mokgweetsi ka monyetla ona mphangwana ke tlempe ke ho ema dume ho babui bohle ba Sesotho Sermons and Programs ke re morana modimo wa khotso a tla le nehe mohau le lereko ke a leboha ntate. Amen, amen, amen. Babui ba ka tehang jela tseba hore re hasa ka maqhubu a mabedi kapo ka metjha e mmedi leng ona wa Facebook mmoho wa YouTube mme ke a tseba le re shebela ka ho fapana kopa fela motsong ona ha tla re bua jena nka monyetla ona hore o share link le metswalle ya hao ba heno kaofela hore ha ntate Tapa a tswela pele ka mona tsa ntate Modimo mo fileng ona le bona ba se fete mo ya ka tehang mme o tla hopola hore re gona mono maboteng a Facebook kapa ya YouTube ngwana taba tsa hao mono e ka ba kopa thapelo e ka ba maikutlo a hao fela kapa potso o ka ba le yona mabapi le thuto ya kajeno e tsa gore e ngole mono e tle kana bo tlang re tle ge bale bana mo ya ka tehang mme ka o johle ke go pagela thapelo hle mo ya ka tehang e le gore ntate Tapa ha tswela pele taba tsela ge di beile matsong a Modimo ke go paga pele ntate Modimo ya matla ohle ga o le bona ta gona hang hape ka jeno ntate ge ba ka bophelo ntate Modimo o na da rona tso file e molemo a gona ta gona ka jeno ba ta gore ke le ga tseba ga phelo ba nneng ge le ba lokileng ka ba bohlana ntate Modimo empa re ke le mahoa ta gona le wa ta gona go thusa hore ge ne re fetoe go tshwana le Christ ntate Modimo so ha Christ ta tla re khatlo tla o bia ta gona a tla fumana bohle ge tshwana ntate Modimo ta ga gape ta khatso ka jeno ge ise motsong ntate Modimo bala mohlanga ta gona ka jeno ntate Tapa Chawalala ka jeno ha tla fana tsa ta gona se ge mo be ho na ta gona hore mo pate mari ya go ya ntate Modimo mo ya halanga be teng ma ga gona bohle o ka te ha bo tswa ntate Modimo gona ge se tsa thaba se di pelo ntate Modimo empa ta gona go bude pelo tsa ba ta gona go bua ntse la ntate Modimo mme tle re phela ka ntse la ntate Modimo ha go pata gona ga se ga jeno gore ge be gona ta gona gore o go thusa ta go etsetsitse o fitla ta re fihle ke tona ntate Modimo ka ra iswa ta gona ka ka sa gapela amen Amen. la ta pa ka o shora hlangana mme tsela pele ntate o buele ba bui ba Sesotho Sermons and Programs ke a tshepa hore ke tla la pele ntate o ruta kwano mme ke thabile ke tshepa wa thabile a ho utlwa ntse la ka jeno ba bohlo ba o tseba ba o tshwantse o bua ka wena ka gona mbua ka taje bontsha fela ona le Tapa o ruta ka go fana molaetsa ka jeno a le nanyana ya Rwanda ha le Sotho o nanyana Rwanda mme ge mo hutsana mo ga ana a go buele ba ntate Modimo ntate Modimo bona tsa go file mona go share le bana ba hae e le gore ge re thusane gore ge re ke tsele holo la o tla Yesu Kriste tla o biding ntate Tapa mme ba shwa ntate Tapa ke go pa ntate o tswela pele ntate ka mogona le Modimo a o fileng ka teng ke tla khutla mana mme ha o ya ke telo mane ya khaso ke a leboha ntate Ke a leboha ntate Mokgweetsi mamedi kapo nkare mobuhi wa Sesotho Sermons and Programs jwalo ka ha ho so ile wa etswa ditumediso wa ba wa etswa ditsebiso mohlomong ho tseba hore na ya bua le wena tsatsing la ka jeko lena ke mang mme ka ho tjena ke rata hore le nna ke tle ke re ke a leboha ka nnete ka monyetla ona o go thotseng tsatsing la ka jeko lena mme jwalo ka dibuhi tse ding ke utlwa ke le motlotlo haholo hore ebe ka nnete ke hlahella kwano ho tla arolana le lona molaetsa o molemo wa morana Modimo wa rona ka Kriste mopholosi yena ile nga hatela lefu a re siela bophelo bo sa feleng mobui ya kgabane ke a gola re tla elelwa boemo bo leng hore lefatshe se le ho bona go hore ke boemo bo eleng hore ga ipotsa hore na hantle ho etsahala jwang re bona diketsahalo tse ngata ke dintwa ke medumo ya dintwa
jwalo ka ha ho ile hwa bolelwa bukeng ya Mateo chapter 24. Re bona mebuso e sa tsitsang, mme potso ke hore na hantle qetello ke efe. Mme mamedi a ratehang ka bokgutshwanyane ke rata hore tle ke re fela tsena kaofela ke sesupo sa hore morena rona Jesu Kriste o se a le haufi le ho tla re lopolla matshwenyeho ao re leng hona. Ka ho tjho jwalo ke rata hore re tle re temaneng ya rona ya sehloho, mme yona e tholahala bukeng ya Numere kapo nkare Numbers, kgaolo ya 11, temana ke ya 4. Numere kgaolo ke ya 11, mme temana ke ya 4. Mme yona e baleha ka mantswe ke yana: le bona ba bona ditjhaba ba le hare ho tsona, ba tshwarwa ke boshwata, ke a e pheta. Le bona ba bona ditjhaba tseo di leng mahareng ho bona, ba tshwarwa ke boshwata. Esita le bona bana ba Israele ba boela ba lla, ba re, temana ya 5, ke mang ya tla re fa nama re je? Re sa hopotse dihlapi tse neng di ja Egepeta, le dikomkomere le mahapu le seholoto le eiye le sefothafotha. Ke re ke phete mona hape, ke mang ya tla re fa nama re je? Re sa hopotse dihlapi tse neng re di ja Egepeta, re sa hopotse dikomkomere le mahapu le diholoto le eiye le disefothafotha. Mme ke polelo e ileng ya ntshuwa ke bana ba Israele ha ba le lefelleng ba le leeto la ho ya Egepeta, ho ya Kanana. Mme wana mobui ya ratehang, sena se re tlisa sehlohong sa rona se re tlotla re ehlile re tshetsithao ditaba re ipapisitse le sona, se reng ela hloko seo se rapellang hobane se tla ho fa. Ela hloko seo se rapellang hobane se ka fana. Mme ke sehloho mamedi mobui ya ratehang se hlokolosi haholo hobane jwale se re tlisa mokgweng o re ka reng ke mokgwa wa go tseba hore na re rapela ka mokgwa tsela mofuta ofeng. Hobane ha se tloa fela se re o ele hloko ha o rapela hoba thapelo ya hao e tla arajwa. Mohlomong re ka ipotsa hore na thapelo tse arajwang ke tsa mofuta ofeng? Na morena Modimo wa araba dithapelo tsa rona ka kotlolo ha re rapela? Mme ke a kgola ke mangolo a halalang fela a tla re araba boemong bona bo e leng hore re na le dipotso ya mofuta o tjena. Mme mamedi mobui ya ratehang, ke rata hore ke tle ke nke hanyane kapo re shebe nyalahano ya dibuka tse 3 pele ho buka ena ya Numere. Buka ya pele ke buka ya Kgenese, mme buka ya Kgenese e hlahisa tshimoloho kapa qaleho ya dintho tsohle, ho wela ha motho sebeng, le ho fihlela morena Modimo a ba le setjhaba seo a se kgethang ka Abraham, hwa hlaha setjhaba sa Israele. Mme ha re tloha re ya bukeng ya Exoda ke phallo, mme re bona leeto la bana ba Israele ho tloha lefatshe la Egepeta moo e neng e le batshwaruwa, moo e neng le makgoba teng, ba ya lefatshe la tshepiso, lefatshe leo morena Modimo a ileng a le tshepisa Israele ho tloha sethatong, a ileng a le tshepisa Abraham. Mme ho sa le jwalo re bona hore ha re fihla bukeng ena Leviticus, re bona moo morena a fanang ka melao ya kgalalelo, bohlweki le tsela e nepahetseng ya ho mokgumamela. E le hore buka ya Leviticus e re tlisa bukeng ena ya Numere, moo e le hore buka ya Numere ena ha e tloha kgaolong ya pele ho isa ya 10, e bua ka palo ya setjhaba moo e leng hore bana ba Israele ha ba qeta ho tswa Egepeta ba ntse ba le leetong la bona la ho ya lefatshe leo ba le tshepisitsweng, lefatshe la Kanana. Ho ile ha nkuwa dipalopalo ho bontsha hore na ke batho ba bakae ba tlileng ho tswa Egepeta.
mme mmui ya ratehang re bona hore bona boemong bona ke mo eleng hore ha re tloa kgaolong ena ya 10 re kena kgaolong ya 11 ke mo bana ba Israele jwale ba hlaisang taba e nngwe e makatsang. Taba ena ke mathata a bona, mme ba lla ka hore ha ba utlwi Morena Modimo. Mabaka a mangata ka etsang hore motho a se ke a utlwa Morena Modimo ka tsela eo o leng hore o atamela dintho ka teng, ka tsela eo e leng hore wena o le motho o ikutlwa ka teng, kapo ka tsela eo e leng hore o bona dintho di etsahala ka teng bophelong ba hao. Mme re tla hopola hore bana ba Israele tsela eo Morena Modimo a ileng a ba etella pele ka teng e ne le tsela e hlollang ho tloha ba tloha Egepeta ba tshela lewatle le lefubedu, mme ba tsamaya ba bona ba Egepeta ba tla ba setse morao hore ba la fumana mehlolo e mengata haholo. Empa re bona mona jwale ha ba fihla ba ntse ba le leetong ba le taba ya hore ha ba utlwi Morena Modimo. Mme mamedi kapo mmui ya ratehang o ka ipotsa hore na ke ka lebaka le feng leo bana ba Israele jwale ne ba se ba bontsha ba se ba sa utlwi Modimo ha o bua le bona. Mme re fumana hore hona ho se utlweng Modimo ho ha bona e ne le mokgwa o mong wa ho itlhotlholla ho Morena Modimo. Empa re ka ipotsa hore na ba itlhotlholla ka mokgwa tsela mofuta ofeng. Ke ka lebaka lena ho leng bohlokwa ho ela hloko ha o rapela e se re nako e nngwe wa rapela kapa o etsa ntho e itseng ya ba ntho yena eo e halefisa Morena Modimo wa rona. Ntlha ya bohlokwa thapelo ke ke kgola ha re etsa dipatlisiso re ipotsa re shebisisa hore na hantle thapelo ke eng. Re tlo fumana hore thapelo ke ho fa morena nako ya hao, kapo re ka re thapelo ke ho fa morena nako ya rona ka tsela tse pedi tsa semoya, e leng ho buisana le ena le ho mo mamela. Mme ke rata sengodi se seng se hlahloa haholo se ile sa ngola hore na hantle molemo wa thapelo ke eng. Se re utlwile ka nnete ha re rapela ke ka tsela re rapela hobane re tlamahanya dikamano tsa rona le Morena Modimo, re bile re buisana le ena e tswe re bile re mo mamela ka tsela e kgethehileng. Jwale se bui se seng ha se bua ditabeng tsena tsa thapelo ke sengodi se hlahloa haholo. O ngotse buka eo thweng ke katamelo ho Jesu e leng Steps to Christ ka sejatlhapi. Le bukeng ya hae yona ene se ke boletse kgaolo ke ya 11, mme temana kapo serapa ke sa 93. Mme hore ha se thapelo tseo re di etsang tse tlisang Morena Modimo ho rona kapo tlisang Morena Modimo lefatsheng, empa ha re rapela re lokela re utlwisise hore rona re nyolohela ho Morena Modimo. E re ke ka thapelo kutlo kapo ke ka thapelo eo re etsang re nyolohela ho Morena Modimo, we are uplifted ho yena ha ena ha tle lefatsheng. Empa re fumana hore ho na le maemo a mang e leng hore Morena Modimo ka sebele sa hae wa theoha ha ho ntso ho etswa thapelo. Mme thapelo mamedi kapo mobui ya ratehang ke e bohlokwa haholo fela ho e leng hore ke ka yona re kgonang hore ha re imetswe ebe ra imoloha. Ke ka thapelo e leng hore ha re kgathetse maikutlo ebe re etsa jwang, ra imoloha. Ha re sa bone tsela ebe re bona le seng. Mme jwale bana ba Israele ke bana ba ya ho
ho moetapele o Morena Modimo a ileng a mo tlotsitse hore a ba etelle pele e le Moshe. Ba re ho Moshe ka nnete Moshe re hlile re batla jwale re se re sa utlwi hantle Morena Modimo re hlile re na le bothata ha o e bala mane Numere kgaolong ya yona ena ya 10 le motso o le mong Numere kgaolo ya 10 le motso o le mong mme re hle re nke temaneng ya ena ya pele mme yona e baleha tjena he muhi ya ratehang Numere kgaolo ke ya 10 le motso o le mong mme temana ke batla hle re nke temaneng ya pele re be go tsho yane ya bone mme yona e baleha ka mantswe ke yana setjhaba sa korotla mme haeba hobe ditsebeng tsa Jehova mamela ka hloko muhi ya ratehang setjhaba sa korotla mme haeba hobe ditsebeng tsa Jehova a utlwa mme kgalefo ya hae ya tuka mollo wa Jehova wa tuka hara bona wa qeta karolo ya diahelo e ka morao ya ba setjhaba se a hweletsa ho Moshe mme Moshe a rapela Jehova mme mollo wa tima e le go setjhaba se sentse se korotla ke mane mo re reng ha o tloa ho Numere kgaolong ya pele ho ya wa 10 ke mane re bona ho etsuwa palo ya setjhaba hang ka mo palo ya setjhaba re bona mo jwale bana ba Israele ba meketsa ba lla ba korotla mme ho korotla hona ho bona ho qetelletse ho tlisa kgalefo ho Morena Modimo mme Morena Modimo ya ba o tshisa karolo e nngwe itseng ya mo bana ba le gona teng mme ya ba ka nnete ya ba setjhaba se a hweletsa ho Moshe mme Moshe yena ya ba o rapela ho Jehova mme mollo wa etsa wa tima temana ya boraro re ya ba sebaka seo se rewa lebitso la Debere ka hobane mollo wa Jehova o ne o tukile hara bona temana ya bone e leng yona re la ba la ha re qala ditaba tsa rona le bona ba ditjhaba ba leng hara bona ba tshwarwa ke boshwata mme le go bana ba Israele re e nngwe re tholang mona hape gore ne ba sa tsamaye ba le ba ile go tloa Egepta ha ba tloa ile ba Israele fela ba ile nna ba tsamaya le ma Egepta a mang mme hothi jwale ya ba tshwarwa ke boshwata e sita le bona bana ba Israele ba boela ba lla ba re ke mang ya tla re fana re sa hopotse dihlapi tse neng re di ja Egepta re sa di reki le dikonkomere le mahapu le soloto le dieye le sefuthafuta e le jwale ba bontsha hore ka nnete re hopotse tseo re neng re di ja Egepta re hopotse dikonkomere re hopotse dieye re hopotse mahapu re hopotse difuthafuta mme wena muhi ya ratehang ka tsela enana ya ba jwale bana ba Israele ba se ba hloka khotso ba se ba hlile ba bontsha ba se bana le bothata khahlanong le Morena Modimo mme taba ena ka bokgutshwanyane re ka hlalosa ele ye nngwe ya dithapelo tseo ileng ba di etsa hobane jwale le se ba re ka nnete re jile manna ho lekana mme hopola hle muhi ya ratehang manna ana neng ba fuwa ho tswa ho Morena Modimo ene le manna a neng a ba matlafatsa a bile a ba fa bophelo bo tsitsitseng hore ba tle ba tswele pele ka leeto la bona le ba isang lefatsheng la tshepiso e leng Kanana empa jwale ha ba ntse ba le leeto lena ho bonahala jwale ba ba le bothata bo ba bona ba le bona ke ba hore jwale re se re hopotse mo re tswang teng ena nkare ile ba thapelo ya bona mohlomong ba ne ba re ka nnete jwale re batla go khutlela mo re ne re tswa teng ke nnete re a hopola hore re ne re tshwerwe ha bohloko ke nnete re a hopola hore ho no ho bima Egepta empa jwale boemong bona bo se re leng ho bona mo ileng hore se re ja ntho e le nngwe letsatsi le tjhaba le dikelang go kwa ka re kgathetse re hopotse tseo re neng re di ja Egepta mme ela hloko hle mmu ya kgabane mmu ya ratehang hore enanang ine ile ya jalwa le ke baneng ba tsamaya le bona hobane bukeng ena ya Numere ya bontsha hore bana ba Israele ne ba sa tsamaye ba le bana ba tsamaya le mohloko o mong jwale ba etsa thapelo ba re wele Moshe ka nnete re se re hlile re se monate ho ha re se re sa ikutlwe hantle re hopola mo re le gona teng dijo tsa hore neng re di ja mme hle mmu ya ratehang hopola hore
ditakatso tseo ka ba le tsona di ka o tlisetsa bothata. Mme ha re theoha ka temana ka kgaolo ena wena mmui ya ratehang, mme jwale ya ba moya wa rona ha ba tswela pele ba re mme jwale meya ya rona e omeletse, ha ho sa le letho, mahlo a rona a se a bona manna fela. Batho bana ba re re se re bona manna fela, mahlo a rona a omelletse. Ke ha kae Morena Modimo a re etellang pele, ke ha kae Morena Modimo a re hlubile, a re ntshang ka hare ho matshwenyeho, e re ha re tse re tsamaya Morena Modimo a re isa moo re lo iketla teng, ebe jwale re ba le bothata bo re reng ka bona. Ka nnete hona ho se go fumana ho re thusang hore re be le matla, ho re thusang hore re be le kutlwisiso, ho re thusang hore re be le bophelo bo tsitseng ha re ntse re le leetong lena la bophelo. Ke ba bakae ba rona re llang re re ka nnete hona ho re fuwang ke Modimo ho so hlile ho sa re tshware hantle, mahlo a rona ha a sa bona. A re le hlokohle mmui ya ratehang hore Morena Modimo ke Modimo o arabelang dithapelo ho sa tsotellehe maemo ao motho a leng ka hare ho. Ke ka lebaka lena re lokelang hore re ele hloko hore ka nako nngwe dithapelo tsa rona re lokela re rapela re ele hloko ka tsela e kgethehileng, hobane Morena Modimo ha ona mohla a sa arabeleng thapelo ya motho ha a rapela. Ke ka lebaka lena re bonang bohlokwa ba thapelo. Barutwa ba Morena e mongwe wa barutwa ba Morena Jesu Kriste o botsa potso, o re Morena, Johanne Mokolobetsi o ile a ruta ba rutwa ba hae ho rapela, le rona re rute ho rapela. Ha re bukeng ya Luka kgaolo ke ya 11 o le mong. Buka ke ya Luka kgaolo ke ya 11. Ha re tle re bale wena mmui ya ratehang, ke re buka ke ya Luka kgaolo ke ya 11. Mme ha re se re fumane, ha re se re thotse yona e baleha ka mantswe ke yana. Luka chapter 11 yona e baleha ka mantswe ke yana. E re mohlomong ha Jesu a le bakeng se seng a rapela, e itse hobane a qete thapelo ya hae, e mong wa barutwa ba hae a re ho yena, Morena, re rute ho rapela jwalo ka ha Johanne le ena a rutile barutwa ba hae. Mme ha o bala temaneng ena bobedi hona kgaolong ena 11, ke moo Morena Jesu Kriste a qalang ho ruta kapa ho fana ka thapelo ena e tlwaelehileng e re tlwaetseng ho etsa, e leng thapelo ya Morena. Yena e ntse e bontsha hore e hle thapelo e bohlokwa fela. Re lokela hore re ele hloko ho ha re rapela e se ra rapella ntho e nngwe ya re tlisetsa kotsi. Re tla fumana ha ntse re ya ka buka ena ya Numere kgaolo ya 11 hore na hantle qetello ya kopo ya bana ba Israele e leng eo re ka bitsang ka hore ela ba thapelo ya bona, because ba le ba mmeketsa ba bontsha hore boemo bo re se re le ho bona ka nnete ha e sa le boemo bo ileng bo amohelehang. Mme mmui ya ratehang ha e tswela pele buka ena ya Numere e baleha ka mantswe ke yana. Ha e tswela pele ntshwarele fela ke etse tjena. Okay, ha e tswela pele e baleha ka mantswe ke yana. Numere chapter 11. Mme jwale ho thwe ha re bala temana ya botshelela e re le seo a se entseng sorry okay on tshaka le fela. All right, mme ba le ha ka mantswe ke yana temana ya botshela e re mme jwale meya ya rona e omeletse, ha o sa le letho, mahlo a rona a se a bona manna fela. Temana ya bosupa, manna a ne a ka hlaku ya coriander. Ke a tseba hore mohlomong ba rona re a utlwisisa bile re na le tsebo ya rona hantle coriander ke eng, mme ka mmala e tshwana le betela, ke ka mokgwa leo e hlaloswang ka teng. Mme setjhaba se ne se qhalana, se tletse se sa tsebe ditaba tsa sona, mme se sa tsebe rona hantle ho etsahalang ke ho feng.
mme ha e tswela pele temana ya borobedi re setjhaba se ne se qhalana se tle se e thonake ba ne ba sila ka malwala kapa ba e tula ka boloko ba ne ba e pheha dipitseng kapa ba ne ba e etsa dinkgwa ka yona ka kanong e ne e utlwahala jwalo ka senkgwa se duweng ka ole ho thwe monko wa yona monko wa manna mohlomong re nahana hore manna a ne a wela fela ebe ba thonaka a ne a na le ka tsela e leng hore a hlophuwa ka teng hore bana ba Israele ba tle ba kgone ho ja jwalo ka ha o so fanwe mona mme jwale re fumana hore le hona boemo bono mohlomong bo ne bo sa ba tshware hantle ha re tswela pele re ya temaneng ya 12 re a hleka ka nna tse emotseng setjhaba sena sohle na a ke nna ke se tswetseng ha o tla re se jare ka sefuba sa hao jwalo ka moanyisi ha a jara ngwana a e anyang se be se fihle naheng eo e hlapanyeditsweng bontata sona hoba o tla se nea yona na mona ke potso eo Moshe a ileng a ipotsa Morena Modimo ka mora hore jwale a jare dillo tsa bana ba Israele a jare ho mmeketsa hona wa bana ba Israele ho neng ho le hore jwale ba se ba hlile eka ha ba sa laolela le ho laolela ke ka lebaka lena temaneng yane ya 11 re Moshe a re ho Jehova a ka baka la eng o swabisa mohlanka wa hao na ka baka la eng ha o ka fumana mohaupela mahlo a hao na ha ile mo o njarise phahlo ya setjhaba sena kaofela na ka mo ka tsela ka nako e nngwe dillo tsa rona di etsa hore mohlomong ba bang ba retelletseng pele ebe mojaro o leng hore ba sitwa ho jara ba qetella jwale ba se hlile ba tshwere sa bole ba e tshwere kgahlano le Morena Modimo e le hobane jwale ba entse jwang ba imetse mme bona mui ya kgabane mui ya ratehang e le ho boloka nako ntumella fela hore ke tle ke re ka nnete sello sena sa bana ba Israele se ileng sa hlahella ho moetapele eo Morena Modimo a neng a mo tlotsitse hore ba etelle pele Moshe eo yena ileng a se fetisetsa ho Morena Modimo Morena Modimo o ile a fela a arabela thapelo eo bana ba Israele ba ileng ba etsa ha ba ne ba le lefelleng jwale ba se ba re ka nnete re kgathetse ke manna ana ao re a jang re kgathetse ke sena seo re se jang mme wena mui ya ratehang ho thwe ha ba ntse ba le mono Morena Modimo o ile a fana ka taelo ho Moshe a re a bokelle setjhaba hobane jwale o itlhophetse ho ba araba sellong seo ba se etsang mme o hlile o ikemiseditse ho ba araba sellong seo ba se etsang hobane jwale ba ne ba bontsha ba se ba sa kgotsofala mme ke hore na ke ha kae re ka bontshang re sa kgotsofala ke ha kae re ka bontshang re hlile re tletleba dithapelong tseo re di etsang mme hopola hore ho rapela ha se hore fela motho a khumame a we ka phatlafatse le seo se labalabelang polelo eo o e ntshang o e tobisitse ho Morena Modimo e ka ba mokgwa o mong wa thapelo mme e tla fela e arajwe mme ha re bala temana ya 33 e re empa ke rata hore re qale kgaolong ya 31 Jehova a fukisa moya o tlisang dikwekwe tse tswang ka ngalawatleng wa di dihela fatshe pela di ahelo sebaka se ka bang sa leoto la letsatsi le leng ka nngwe e nngwe le sebaka sa leoto la letsatsi le leng ka nngwe e nngwe hape ka nngwe tsohle ho di ahelo ho tiana ha tsona
ho tloha fatshe a ne a batla e le ditswe tse pedi. Setjhaba sa ema tsatsi leo lohle le bosiu bohle le letsatsi lohle la hosasane se ntse se bokella dikwekwe eo ho nong ho thwe o di bokeletse hanyane o ne a na le dihomere tse 10 tsa tsona. Ba di aneha ka nga tsohle ho di ahelo. Mona ke mo Morena Modimo a arabang sello seo ba ileng ba se etsa bana ba Israele. Ba re hopotse mona re tswa teng, re hlile re batla nama. Mme Morena Modimo re bona hore wa araba. Mme temaneng ya 20 e mmedi ke mo re bona hore Morena Modimo o bua le mosho hore ke nnete ke utlwile sello sa setjhaba saka, mme jwale ke malala a laotswe ho ka ba arabela. Ke ka lebaka lena jwale re fumanang hore mona karabo e sehlile e hlaha ho thwe ho ile hwa nneswa dikwekwe tseo e leng hore ba ile ba di nka ka mokgwatsela eo re seng re hlaloseditse mona rona, ba ile ba di olla ba di aneha ka mokgwatsela mofuta ofeng, mme ho di ja hwa bona ho ile hwa tlisa mathata a tshabehang. Temana 33 empa nama e santse e le menong a bona e so ho hlafunwe, kgalefo ya Jehova ya tukela setjhaba, mme Jehova a otla setjhaba ka kotsi e kgolo haholo. Ngalo eo ya rewa lebitso la Koriete Hatava ho thwe ke phupu ya boshwata, mme ho thwe ile hwa shwa batho ba bangata haholo e le phupu ya boshwata, hobane setjhaba se ile sa lla se mmeketsa se batla seo ba se hopotseng ho tloha Egepeta. Mme ha ke qetella ditaba tsa ka wena mo ya ratehang, ke ba bakae ba rona Modimo a re lopolotseng Egepeta, mohlomong re tswa Egepeta e fapaneng ya maemo a bophelo, mme Morena Modimo re lopolotse. Ha re lopolotse re ntse re le leetong, re qetella jwale re se re etsa hlana pheto, re fetoha jwalo ka bana ba Israele through dithapelo tsa rona. Mme hona ho qetella jwale ho etsa hore re be le kgalefo ya Morena Modimo e tote, e be jwale re ba le mathata. Mme mo ya ratehang ka bokgutshwanyane, Morena Modimo o arabela dithapelo ho latela ka mokgwa ena ratang. Fela dithapelo tsa rona tsona ha hona mohla a di sekisetsang. Bana ba Israele ne ba batla seo ba se hopotseng, mme ba ile ba se thola. Ha o ntshuwa bokgobeng, ha o lokele hore o iphumane jwale o sontso o lla ka go batla go kgutlela mane. Mme Morena Modimo o ile a fela a ba araba, mme re bona boemo bo ileng hore ba ile ba kena ka hare ho bona, bothata bo ileng hore ba ile ba kena ka hare ho bona. Mme ka bokgutshwanyane ho thwe ba ile ba eshwa, ke ka lebaka lena Bebele reng ho ile ha ba le phupu ya boshwata. Boemong bona ba bophelo re na le go ka nako nngwe re iphumane re hloma Morena Modimo dipotso dithapelong tsa rona, maikutlong a rona, jwalo ka ha re bontshitse qalong mane hore maikutlo wa hao o le motho a ka hlaha kapa ka hlalosa e le mokgwa wa thapelo. E ka ba maikutlo a seng mabe kapo e le a mabe, e ka ba mokgwa wa thapelo. Mme hona ho no ho hlile ho bontsha hape ho bana ba Israele hore le tshepo ya bona ho Morena Modimo e se entse jwang, e se thefuleile, ha ba sana tshepo Morena Modimo. Ke ka lebaka lena temaneng ya pele ba bontshang hore e hlile re batla jwale re se re sa utlwe Modimo, mme ka mora hore ba ga ba sa utlwa Modimo, Morena Modimo la mo romella mollo wa tjhesa mono, empa moshe a rapela Morena Modimo, ya ba Morena Modimo o fedisa boemo bono ba mollo, empa ba boetse ba kgutla hape ba tlisa taba tsa bona tsa hore ka nnete ba hopotse tseo ba neng ba di. Mme mo ya ratehang,
ge jolo ka ke tsholo ke re tswa Egepeta e fapaneng ge tswa matshwenyehong a fapaneng jolo ka bana ba Israele ne ba tswa Egepeta mo e leng hore ne makgoba ge tswa dibakeng tse fapaneng mme jwale ha re se re le ka hare ho sedika dikwe sena sa bosireletsi ba Morena Modimo ge na le hore ka nako nngwe re ikutlwe eka Morena Modimo ha ayo Morena Modimo ge ka re be le boikutlo ba hore ha re sa utlwa Morena Modimo diteelo tsa hae a re le hloko hle Morena Modimo o dula le teng Morena Modimo o dula tsamaya le rona mme Morena Modimo o dula re hlokometse Morena Modimo o dula re utlwa ka dinako tsohle mme ha fela re utlwisisa seo a re etsetsang sona seo a re etellang pele ho sona re tla fapana le setjhaba sena se ileng sa shwa ya ba ho ba le phupu ya boshwata ka lebaka la hore jwale ba se bana ditakatso mme ngwe re fumana hore ditakatso le tsona di kotsi haholo di ka re isa kgoholeho hobane re a bona hore go gong ho tlile mona ke ka lebaka la ditakatso tseo ba bana le tsona a re le hloko hle hore ditakatso le tsona di ka re qetelletse di tlisa dipolelo tseo e ka bang thapelo e ka hara jwang ke Morena Modimo Morena Modimo o dula a rabela seo re meketsang ka sona ke ka lebaka la ke ileng ka qotsa mohlanka wa Morena Modimo ya ngotseng a bontsha hore na ha ile hantle moelelo le sepheo sa thapelo ke ho feng ke hore re be haufi le Morena Modimo hore Morena Modimo ha a theohele tlase ho rona lefatsheng lena le tletseng ka sebe empa rona re nyolohela ho yena ka mokgwa wa semoya mme ke ka lebaka lena re fumanang hore hangata bana ba Israele ha ba ne ba tsamaya Morena Modimo kana go mo ile a theoha ha Morena wa Egepeta Faro ana le mehopolo hore bana ba Israele ba kgutle ho bana sa fetotse maikutlo hae kapa sa fetotse menana hae mme Modimo la theoha mme ha ba le tshinyeho e ileng ya etsahala mono ha bana ba Egepeta ba ntse ba tla ba setse bana ba Israele morao Modimo la theoha tsamaya le bona ke ka lebaka lena re nang le ba ile ba tsamaya ka kganya ya mollo motshiare ba tsamaya ka leru bosibu tshwarelo ba ile ba tsamaya ka leru motshiare ba tsamaya ka kganya ya mollo bosibu ine le ho bontsha hore Morena Modimo o na le setjhaba sa hae hobane Morena Modimo o hlile ho meketsa ga bona ho Egepeta mme re bona hore Morena Modimo o ile a rabela bana ba Israele ha ba le Egepeta ha ba tujwa ba utlwisa bohloko ya Morena Modimo o romella moshare o utlwile tujwa kwa setjhaba sa ka Egepeta le matshenyo a leng ho bona mme jwale ke o roma hore o ba lopolla mme re bona hore ha ba ntse ba le letong le bona ba betse hape ba etsa hlana pheto Morena Modimo o ntsa bua le moshare ke utlwile sello sa bona mme ke tlo ba arabela mona re bona hore Morena Modimo o arabetse thapelo ka nqane ha bana ba le Egepeta bana ba tujwa ba kusa bohloko o ile ba lopolla mono ha ba se ba le lefelleng ba ntse ba le letong la bona la ho ya Kanana ba betse hape ba etsa hlana pheto ba fetoha mme Morena Modimo a betse hape a arabela re ke tla ba fa seo ba se hlokang Morena Modimo o dula a arabela dithapelo tsa rona ka nako yohle mme Morena Modimo o malala laotswe ho arabela dithapelo tsa rona mme go bohlokwa ge le setjhaba sa hae ge lokela hore re le hloko seo re se rapella hobane e tla fela sefano seo re se fumana mona gore bana ba Israele ba ile ba rapela ka tsela eo bana ba rapela ka teng ka ho meketsa ho nona ba ho etsa mme ba ile ba fela ba fumana seo baneng ba se labalabela ba se rapella ba se batla empa ha se ka ba sa ba tsa tlisa ditholwana tse molemo hobo di ile tla tlisa ditholwana tse busula ka haro setjhaba seno mme ka ho tjena wena Moya Kgabane ke re fela ho wena a re le hloko
nako yohle a re rapela Modimo o malalalaotswe go gagala dithapelo tsa rona. Mme dipolelong tsa rona a re hopole gore ya mahodimong o teng ho sesefa le hona ho hlonolofatsa seo ge mo behelang sona ka maikutlo kapa ka menahano ya rona. Ge hlaha e gepeta jwalo ka kile ka tjho dibakeng tse fapaneng, ge hlaha maemong a fapaneng a bophelo ba sepi a bona go bohlokwa, mme a re etsa batho, mme mohlomong ha re le maemong a itseng ge go buse re se re na le mokgathalo, empa a mokgathalo wa rona o se ke wa tlisa dipolelo tse ka halefisang Morena Modimo, hobane ha hona mohlakekeng a ba lesa polelo ya boatla a sa ya rabela e ka setana le polelo e ahang kapo e ntle a sa ya rabela. Ke ka tsela eo go leng ka teng, mme ke ka lebaka lena ge la ga bona go le bohlokwa gore tsatsi lena ge tle go fe ena thego ya gore ela hlokohle mo ya ratehang, ela hlokohle gore thapelo ya hao e tla arajwa. Morena Modimo o dula a rabela ka dinako tsohle, ha arabele fela mohlomong tse ka gageng ha se tse nepaetseng, o arabela le tse leng hore di nepaetse. Morena Modimo o arabela thapelo ka mehla yohle. E ka ba bothateng bo tsamayang ka hare ho bona, Modimo wa tla bo arabela. Matshwenyeho o tsamayang ka hare ho bona, Modimo wa bo arabela. Mohlomong ditabatabelo tseo ka bang le tsona tse nepaetseng, Morena Modimo o teng ho di arabela. O arabela ka dinako tsohle. Ke ka lebaka lena mmina thoko o reng Morena Modimo le sephiring sa pelo o utlwa thapelo. Morena Modimo motho le ha rapela, mang le mang ha rapela, Modimo o sedi ho utlwa le hona ho arabela kopo ya hao. Ha ke batle ke tle re sale fela ka hore e le hore bana ba Israele ba ile ba etsa boemo ba ile ba etsa taba ena ya ba Morena Modimo wa kena wa ya rabela. Tjhe, ha ho jwalo fela. O boetse hape go fumana mo e leng hore ha re hla mane e gepeta mane mo bana ba Israele ba le teng, re bona hore Morena Modimo o ile a fela a arabela sello sa bona ha bane ba ile makgoba bona teng. Mme ka ho tjho tjena ke rata hore fela ke tle ke re Morena Modimo ha re hlonolofatse, ha re hopole hore Modimo wa rona ke Modimo moso le reko o dia ho halefa, mme o dula a arabela dithapelo tsa rona ka mehla le matsatsi ohle. Morena Modimo a tla re hlonolofatse. Tate tapa ga te kgale bona mme ka molaetsa o go fumaneng ka jeno, mme ba bua ka tanya tshepa gore le lona le buetse molemo thutong ya ga jeno eo fela e reng fela ga ene hloko wa thapelo ya rona. Thapelo ya hao e tla etsa ona e tla arajwa e le go ntse mang ga ke ge nahana pele re bua, pele ge kopa Modimo kapa ge lla ho yena wa tla arabela mo fela ka teng. Mme thuto ga jona nna ka teng botse mahlore ge le moya seo se kopang e se re ha se re se fuwa ga le go ikwahlaga. Ke ipotsa ma Israele ka motu wa ka a ileng a ikwahlaga ka moawe wa be le shwata e ipotsa tate empa la le Modimo e hlile go tsoshata Modimo a utlwang mme ebileng a utlwang le thapelo ya ne o thuya sephiring kwa. So ba bue ka ete ge le bana te tapa ka thuto ka jeno, mme hle ge fihlile tatelong ya yona kgasuka ka jeno ke tlo kopana le tapa le thapelo e kwalang a gapelle yona mmui hohle mo teng hle
re a tseba re pheta matshwenyong a fapaneng a bokudi, re pheta matshwenyong a fapaneng a bohloki wa mesebetsi, ka ho fapana ntate Taba o ko wa rapelle wa beha ntate, mme o be le kgaso ena ka jona hore bohle ba tla utlwa e se ka Modimo a ka bua le bona ba fetoha, le ho gape re tswele pele ho hasa molaetsa Modimo ho se tshabo ya letho ho fihla Kreste a tlileng. Mme ntate tla ke kopa hore ha jwale o nke monyetla ka hore o re rapelle ntate. Ke a leboha. Ke a leboha ntate. Ke kopa re tle re etse tapelo bohi ba ratehang. Ntate ya halelang ya mosa ya hae le hodimo ntate wa morena rona Jesu Kriste, re leboha ka tsela e kgethehileng hobane o Modimo o utlwa ka dinako tsohle ha bana ba hao ba kopa. Mme ntate ka yona nako yona ena re boetse re kopa moya ho halelang hore o tlo re etelle pele ho tsohle tseo re tlang di latela maemo a bophelo a fapakaneng ao re tsamayang ka rona, empa re a tseba hore Morena Modimo o Modimo o tsebang, Modimo o bonang bosiu le motshehare. Mme ka hona re moya wa hao halalelang letsoho la hao le matla le sa sitweng ke letho a tle le laeletse bohle ba hlokang thuso ya hao. Mme Morena Modimo ha tsona tsohle di phethahetse ho tlo roriswe lebitso la hao ka mehla la matsatsi ohle. Mme ka tsela e kgethehileng ntate re ntse re boetse re beha le boemo bona bo eleng hore re ka hare ho bona ba bophelo. Re kopa ntate hore o tlo re thuse hore Morena re tle re utlwisise lerato la hao le la kgeko la hao. Mme ntate re boetse hape re beha bohle ba nang le karolo ba bapalang karolo programmeng ena ya Sesotho Sermons. Mme Morena Modimo le yona re kopa o tlo e atlehise hore Morena Modimo e tle fihlele dibaka tse leng hore ha e so ka e di fihlela. Re a rapela ka Kriste ya re fang matla. Amen. Amen, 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 amen. Ba bua ka tanya ka ho shola hle. Re le sala hantle mme jalo nna ke le wa ka mehla ke se iswa moruti wa mpholle motho ke motona. Mme wa tswa hore bua ka tanya ha ke mong ka maka mane tate Marie wa Thapa, tate Thapelo wa Letete. Mme ha ka o shola hle re tate Thapa na go tla hlongana mme ha Modimo o fie monyetla hlahella kwa ntate. Mme ba bua ka tanya salang hantle o tla kopana hape nako e tlang ha ebe kgotso. Ha ebe kgotso, a leboha ntate.